Nono twi nukma aswk ima, bahai khe se nono sanai ang. Kirio swrapsa kharwi de ano, hamjago hanai sawi de ano, khano de ani swbai thangno. O jadu, buphuru nwng ano bujisina. Hello guys, so bahai tongmani norok, kha khaio norok jotono kaham tongna hinwi. Channel o kwtal phaikha hwnkhe subscribe khai all o select khaina di. Haikhe bai rok chini upcoming Kokborok music video phai tongo, haikhe o Kokborok music video o sabo sabo samung khlaikha oborok saimana bagwi video no please paithak jora nai tongdi. Haikhe bai rok chwng poila no saimanai o Kokborok music video ni title, title wngkha Nono Twiwi. Aboni pore chwng saimanai actor tei actress ni mung, actor o tongo Subhajit Debbarma tei Parmila. Aboni pore chwng saimanai singer ni mung, singer o tongo Biralal Debbarma bai Sathi Jamatia, haikhe music rikha Swkang Debbarma. Kha khlai norok mo music video no naithokjak hinwi, haikhe mo music video release wngnai 15 tarik September o, haikhe original video ni link description o rijak tongo, haikhe video no puila ni hoite paithak jora nai tongma bagwi belai belai khe hambai. Video no chajak khe like khaidi, comment khaidi tei share khaina ta pokdi. Haikhe bai rok o video ni like target wngkha 300 ta, kha khlai norok supung rwani hinwi. Hambai jotono, haino hai next video malai phinai. So bye, jotono kaham kwrwng tongdi.